Pandai pakih kayu. Aluran diri pakih kayu. Manulah tuanku Imam Mudo, ampun beribu kali ampun, angku berdiri agak sabanta, batin dan sungguh dibanakan. Oh buyuang sepakia kayu kasiro sagamang darah sabab baarah beka itu. Apo ko sabab karanonyo imbau tibo ang pangilan natang ado kabadan diriambo. Ado ko silang nyo sa lisya ataupun kusuy romo ayam kataro buyuang masamo gadang isuraw kito nangko. Tubo tarangkan parawamo nasa nang dalam hati suni dalam kilo-kilo. Bro, tulis ko tayo bro. Huwag ka doon na. Manulah tuanku Imam Mudo, bukan silang jasa lisya atau bagaduh di suraunanku. Deklah lamo duduk mengaji, barih jebakan lah abi, bansai je miskin dan ditangguangkan. Apa nanaga hati ambo, yo nak minta izin kepada angku, niai minta sedekah, kabunjo lubuk sakapiang, pisang hutan batu-batu doang, kotor tangan antaranya, yo nak izin dari angku. Oh buyuang sepakia kayo kalau ba itu kato buyuang pado nanaga ati ambo elok na buyuang pulang ke kampung minta palanjo ka mengaji. Sabab pa itu kato ambo iranah bayang salido buyuang tanamu orang kayo dai basawah tu baradang. Padi masak jaguang mau piah pipi siku ladang laweh bak padi cukui kari makan. Rumah gadang 9 ruang salanja kudo wadari 2 orang kiang di halaman tukui paduh barisi padi. Elok lah buyuang pulang ke kampung minta palanjo ke mengaji kato kanambo na manyuluh lamadum sajo tuayang. Manulah angku Imam Mudo, sagalo rundiang andak ke tengah, bana balaku kasadanyo. Samantang pun baitu, ko pulang ambo ke kampung, gurau samo gadang ke taturian, kabalia hati lah malih kaji nan tangguang ambo tinggalkan. Tasuo juo kecil angku, alang malin rusak kitab, alang jadi aku pak pusako, alang tukang binaso kayu. Ka berang juo angku kabaki ambo, ambo itu nama Rasulullah maklum pulang pada angku. Oh buyuang sepakia kayo kalau ba itu kato buyuang iyo pulo tu kironyo. Tapi samantang pun ba itu buyuang napai minta silakan kabonjo buat sikap yang pisang hutan batu-batu doang foto tangah antaronyo inge buyuang di jalan. Sabab ba itu kato buyuang Ketuambo di kaki gunung Pasaman di lurah Tunggang Batang Pinang kanan berisi rang penyamun larang pemberang katanya. Penyamun batigo nan sakawan nan tuwo panekau suy nan tangah panuko kayo nan kete bagindo malin.